hithe'n fore bach fan hyn ynghylch y gwartheg, mae'r cystadlu wedi dechrau yn barod a cystadlaethau'r y pare godro sydd 'da ni, pare'r dyfodol. Ac Emyr Bowen o Gyfyrddin, fferm lan Cyfyrddin, shwt wyt ti bore 'ma? Ie, yeah, good, thank you, diolch. Pwy sy'n neud y godro heddi te? O, staff mewn bwrdd ma'n helpu dad, ond uh, yn anffodus mae rhaid fi mynd nôl uh, erbyn uh, godro heno de, so... Ond mae'ch eich buches chi yn un, wel, hanesyddol mewn ffordd yn dyw i? Ti'n mae'n hen, hen fuches. Odyn, uh, ni wedi celebrate o can mlynedd leni o, um, o magu uh, buches Holstein um, uh, pedigree. So um, mae tad a tegi wedi, wedi cario ymlaen am blynydde a, a fi'n mynd i roi shot i nawr am y, am y blynydde nesaf. Golew ti, cadw pethau fynd am y gan mlynedd nesaf. Ie, Da iawn yeah. wir. A shwt mae pethau yn y, yn y diwydiant ar hyn o bryd o ran y prisiau ag ati? O, oh, mae popeth yn tough, ond, um, ond na fel mae fe. Fi'n credu um, cael y busnes i datblygu um, i copo gyda'r amseroedd tough sy'n sy cadw e fynd a, a sy'n dangos llwyddiant y pen draw, really. Ac yn priodi mewn pythefnos? Ydw, ie, yeah, two, two weeks i disadwn da. Da iawn wir, dymuniadau gorau i ti fe hwnna, Emyr. Diolch yn fawr. Ac uh, un o'r dosbarthiadau cyntaf sydd da ni heddi nawr yw pencampwriaeth, neu cystadlu, dylen ni weud, cystadlaethau'r pare. Pare'r dyfodol yw'r rhain wrth gwrs, a Alan Timbrell o swydd Gaerloyw yn beirniadu. Uh, mae da ni bar o jerseys, par o Holsteins, a beth arall sydd da ni? Y Brown Swiss yn y canol hefyd. Le mae'n mynd i fynd, Emyr? Uh, Sa'n siŵr, mae par neis o, wel, boi Holstein i fi, a so fi wastad yn mynd i gweud bod par neis o Holsteins na. Ond uh, mae'r doi yn neis dros y top, a mae lled yn y, yn y rheng mlaen. Um, mae wedi mynd am y Brown Swiss. Mm. Wel, arbennig iawn. Brown Swiss, take it, and uh, the animals A mae rhain yn ddwy hyther bwerus yn dyn nhw. Mae fframyn da yn nhw. Odi, mae digon o gryfder gyda'r doi. Um. A mewn cystadleuaeth fel hyn, pare'r dyfodol, am be mae beirniad yn chwilio wedyn? Wel, beth ni'n meddwl, mae'n edrych am um, sort of cysondeb rhwng y doi, bod y doi eitha, eitha debyg a, a bod y doi'n edrych fel sy'n nhw'n datblygu i, i bod yn, yn females o'r future, de, fe. Mm. Ti'n mynd gweld rhyw lawer o, o fuchesi Brown Swiss o gwmpas y lle mwyach, nag wyt? Na, fi'n credu mae'r Brown Swiss a'r Jersey a, a'r breeds arall yn, um, yn bach o minority yn y, yn y dairy industry. Uh, fel y Holstein a'r Friesian sy'n um, sy gyda'r rhif mwyaf fi'n credu. O, mae yna bar neis uh, o Holsteins, yna heffrod bach Holstein yn y canol fyd, chwarae teg. Ond yna, y Brown Swiss wedi mynd â hi fan hyn bore yma ynghylch y gwartheg. A'r wên ar eu gwynebau nhw yn dweud y cyfan, Emyr, ynddo? Maen nhw wrth eu boddau. Ydy, os ti moyn codi ar, ar bore dy Mercher yn gynnar yn y siow, mae, mae ennill y clas wastad yn, uh, yn helpu fe. Odi, glei. Llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw.